Hello, hello Hmoob, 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 nej puas pom yawg? Yawg Txwm Meej tus tub Txhiaj Yeej os, lwm hnub loj loj yuav mus ua nom Hmoob teb chaws lawm. Hmoob teb chaws los txog mas yawg tus tub xeeb ntxwv Txhiaj Yeej yuav mus ua nom lawm. Nej txhob lam cem Hmoob teb chaws os. Yawg tus tub Txhiaj Yeej mas loj loj lawm os, loj loj lawm yuav mus ua Hmoob nom tswv Hmoob teb chaws lawm. Hmoob teb chaws muaj teb chaws ces yawg tus tub yuav mus ua nom ntag ho. No yog tub nyab thib peb tus tub ntxawg, lub npe hu ua Txhiaj Yeej no na. Nws twb muaj ob hlis ntau lawm, twb zaum li zaum xwb tsis kam pw li lawm. Mas kuj yog tub Txhiaj Yeej, nws lub npe hu ua tub Txhiaj Yeej no na. Kuv kuj yog nkawd tsis tau ntseeg kav meej, es kuv tau yuav ob zog qaib los hu tub Txhiaj Yeej plig, uas nkawd siab tub siab ki. Lwm hnub loj loj lawm tej zaum nws yuav mus ua ib tug neeg paub tab nyob Hmoob teb chaws thiab na. Yog tus tub Txhiaj Yeej mas loj loj mas mam mus ua nom tswv rau Hmoob teb chaws, mas loj loj mas thiaj li nws mam ua nom mas ntse ntse mam ua nom tswv rau Hmoob, Hmoob mas mam swb swb zog yug me nyuam los ua nom ua tswv rau Hmoob teb chaws na. Pom kev tsis zoo na, lub teeb saud qauj qauj, pom kev tsis zoo, pom tsis zoo wb ob txiv tub li. Li cas los pom wb ob txiv tub yawg nyob rau qhov no, tus tsaus ntuj los pom li no xwb. Zoo siab ntau sib ntsib dua. Hnub no yog Zwj Thaj 25 lub ceeb cua los yog lub 8 hli ntuj xyoo 2018. Yog tus tub Txhiaj Yeej, tub xeeb ntxwv na, no yog tus tub xeeb ntxwv Txhiaj Yeej na, Txhiaj Yeej Vaj na.